an·ching ia an·tangni brek application-ni bidingon skie ra·a man·gen. Indiba ia an·tangode an·ching Isolni kattarangko an·chingni gisiko chanchi bewalani gita dake, chanchi bewalaniko dake. Dingtangmancha skiprakaniko knatongna gita dake dakjawa mo. Ia an·chingni chanchi bewalani gita dake an·ching Isolni kattako damsan chanchirimaniko dakanggen. Lukni sea Nama Katta odhai 4 uniko an·ching poraiataha. Ia kattarangko porairoe an·ching chanchirimaniko dakangna. An·ching baksa Isolni gisik rongtalgipa donchina. An·ching Isolna bi·na. Jisuara bilsi 30 ong·joko public ministry-ko dakna a·bachengaha inemung an·chingna agana. Ia somai cha·chao bia an·tangni songtang Nazareth-ona re·angeming ua gilja noko nape ia Isai katchinikgipani agangimin kattaoniko badale poraiaha ine agana. Aro ia kattarangko poraiaon biade an·tangan maiko miksonge poraina am·enga gimikkon ma·sia. Bia badalo nikatgipako poraia dake ong·ja. Indiba bini gisik ka·tong gimikkon ia kattarangko poraichina gita bia miksonga. Uni gimin ua ki·tapko badale ia poraiaha ine agana. Isai katchinikgipani agansogimin kattarangkode an·ching knaronga mo. Uara Jisu Kristoni re·bagnini gimin agangimin kattarang ong·a. Aro Jisu Kristo re·baon bia maidake janggi tanggen. Aro maidakgipa kamrangko ka·gen. Maidakgipa bilrangko dakgen. Aro bia mai kattarangko agane manderangna rikaoaniko on·gen. Aro bini kam ka·na sigiparangara baritana apalanggen ba gimikkon Isaiah katchinikgipachi agansoa. Aro ia kattarang jedakode chu·sokna man·gen, ia noni biara a·bachenge ia kattarangko poraiaha ine an·ching gisik ra·na man·gen. Aro ia kattarangde namen manderangna gisik nangakbegipa kattarangba ong·a, knaronggijagipa kattarang ong·a. Da·al an·chingni gisik nangbee chanchie dongimin brek a·britchen inebaba knarongbrigijagipa kattarang ong·a. Ia chain-rangko be·atna nangani gimin agangipa kattarang. An·ching iakode knarongbrija mo. Maidakgipa chain-rang an·chingo dongasai mo. Ianakoba kattarangde an·chingade jakkalrongjachim ine chanchinaba donga. Indiba ia ning·tue chanchie ia kattara donggimin ong·a. Aro an·chingni janggi tanganio ia chain gnanggiparangko be·atna ba enna nanganirangko nikchimota. An·chingo dingtang dingtang be·atna nangani ba enna nanganirang dongchimota. An·chingna ia Jisuni ministry-ko a·bachengani somaion ia kattarangkosa bia poraichinaha. Uni ortode, ia katta gital dake nikgenchim ong·oba, an·chingni gisepon chu·sokatna nanggiparang dongchimota ine an·ching gisik ra·na man·gen. An·ching an·tangtangko name nikaigenchim ong·oba, anga Isol baksa janggi tangenga. Anga Isolo bi·rongenga, Sastro porairongenga, anga gilja re·rongenga, on·aniko on·rongenga. Giljani manderang baksa anga bakrime dongpaenga ine chanchinaba donga. Aro nang·ni janggi tanganiko niatoba nang·o mai, anuba gualanian dongjanaba donga. Indiba, an·ching ning·tue chanchianirangko dakangrikrikamo ma·sigen. An·chingo break ka·na nanggipa ka·anirang dongchimota. Anga ia chain-ko, ia English kattaoniko A·chikona iakode siltingni budu ine dona. Silting isane ia chain-de. Ia chain-de an·chingni silni chain-sa mo. Buduni chain-ko dakkalja. Ia an·chingni me·kaniko tarigipa buduniko an·ching dakkalja mo. Bajaro palgipa plastic-ni buduniko dakkalja. Ia an·ching an·tangtanganiba be·atna man·aigenchim ong·a. Indiba ia siltingni sane, siltingni, anga sildenggipa dongtaiani gimin, iko budu ine donata. Na·simang ia chain-kora A·chikchi maina aganronga? Sintin ine agana. Sintin ine mo. Sintin ine. Indiba gita rob ine agana mo. Ia siltinni robna guduna mo. An·chingde chain ge·sa, ge·sa, ge·sa tarichoba mo, uasa chain ine agana an·chingde mo, ba chain. Dalateka mo. Iko chain-koba alamtani ine donaisa mo, dalateka, muskil iasa. Dalateke dongipa chain-rangkosa engna nanggen mo. Ia. Uni gimin, ia, anga na·simangna kan·dike sebara gnang ua lekka na·simangni dikino donga, knowledge-o ine agana. Unoba anga kan·dike talatanirangko daka, ua chain-rangni bidingo mairangko skangara manderangko kana jakkalgipa chain-rangni gimin agana. Mo, ua siltinrangsana. Mo, da·alde plastic-ni budurangchi ong·jasa, me·kaniko tarigipa budurangchi ong·jasa, mo, bajaro palgipa, ramramgipa, adita rakkani salaton sulo maigipa, uarangkoba ong·ja, mo, nokto an·ching wa·arangko kana jakkalgipa uba aditan sukda mo, ramramde chottomja, uana batgipa siltinsara mandenako kae donna gita jakkalgipa siltinni budu ine an·ching donna gita man·gen mo. Ua indakgiparangkosa Adam Sastroni bakoba. Uni gimin rakka ia kae donanirangko man·ani ode, an·ching iarang mai mai dakgipa an·chingo kae donanirang donga. Uarangko name niatna. Aro an·tangtangoniko rikna man·a ode mo. Ao, angko iachi kae donenga. O, angko indakgipachi kae donenga. Na rikna man·a ode iko engnade. Oe, an·ching an·tangtangde man·jawa, maina siltinni sakona mo. Oe, an·ching mamung dakeba mandechi man·ja. Da·o jedake patoko donako man·gipa manderang uarangko siltinchi ka mo. An·ching ramram budurangchi ong·jasa. Aro a·ao, mitamrangkode a·ao, ia rod dakgipa, rakgipa siltinko, ao, na·ungchi donesa, unosa aro siltinni budurangko donema, jakrang ja·rangko kagen mo, uanike dakgiparang. Iman ua siltinko engnani bostu ong·ja ode, uko engna gita man·jawa. Uade ramram ong·ja, mandechi uko be·atna man·gipa ong·ja. Indiba, an·ching Isol baksa ia ka man·arangko engna man·gen. Ian an·ching chanchianiko dakanggen. Ia kachi manderang mamungkoba dakna am·pija dongenganiko nikeen Jisuara ia ministry-ko a·bachengani somoio ia kattako an·chingna on·aha ine an·ching nikna man·gen. Uni gimin an·ching porairoro angna chanchianiko dakangna. Gitelni gisik ango gnang ine agana. Isolni gisik ango gnang. Gitelni ian gitchamode agana. Aro Isolkon agangen. Maina ian gitchamni kattarango ia Jihova ingipa kattarangkoba nikna man·gen, uaba Gitelkon miksonge agana. Ian Gitelni aganchipode, ian Isolkon miksonge agana. Indiba, ian gitalo, Gitelni agana ong·ode, Jisuko miksonga. Ia Paulni chitirangko poraiode na·simang namen rongtale nike. Gitelni agangipa kette bang·batango Jisuko miksonge agana. Maina Paulde agana Jisuko Gitel dakna nanga, gipako agana. Jisuko Gitel dakja ong·ode, nang·ni dipataniko, nang·anio, na·tangko bina pakgijaniko mesokenga. Bang·bata an·chingni jongada noabirangoni Jisuko Gitel dakna amja. Nang·ni ka·tong gimikko Jisuna on·na amja aro. Anga nang·nin, angni bak, angni gisik ka·tong, angni gimikan na·an ra·jok, uni gimin anga nang·nan on·aha. Angade nang·ni nokkol ine dakna man·ja aro. Ua Gitel inani ortode an·tangko chikmik bina on·ani. Angni janggi gimikan nang·nina. Na·songko donga. Ani nang·ko on·ani. Angade angni nokko donga. Paulde ukon an·chingna aganenga. Jisuko Gitel ine an·chingara ra·na nanga. Uni gimin, ia Gitelni kattan gisik ango gnang gipako poraiako an·ching knaa. Iade niam gitchamni kattasa ong·a, ia Gitelde Isolko aganenga, mo. Isolni gisik ango gnang ine. Mande jinmana aganprakaniko a·bachengengaon, ia kattako Jisuara poraiaha. Iade gipinkode miksongjaengaha biade, mo, bia an·tangkon miksongenga. Isolni gisik ango gnang ine Jisuara an·tangkon miksonge aganenga. Ia Isaia katchinikgipani agansokgipa katta da·on ong·engjok ine bisongna agansokenga. Maina kangalrangna nama kattako aganprakchina angko to rongaha. An·ching mande ong·e kangal Ba donggen, man·e cha·gipa donggen. Gimin rokomni manderangan donga. Indiba, iano kamal ine janapa iara nama kattara darangna ong·a ine agana. Bini atchiani somoio sa·brerangni agangipa kattako an·ching knana man·a. Lukni seanigipa kattako daigipa janapa. Na·simangna katchaani kattako agana, ua darang mandenan ong·gen, pilak mandenan ong·gen. Iara man·e cha·giparangnasan ong·ja, skia pora man·giparangnasan ong·ja, gisik gnanggiparangnasan ong·ja, gadang chu·a donggiparangnasan ong·ja, indiba kamal ramram manderangnaba ong·a. Uni gimin darang mandena ong·a. Da·o niam gitchamo kangalrangko onia ka·anirang, kangalrangko mande ra·gijanirang, kangalrangko onchepanirang, kangalrangko chukala gadangrangona chuatna on·gijanirang, kangalrangko dilgipa ong·na on·gijanirang, rokom rikit kangalrangko onchepe, nisie ra·anirang bang·a niam gitchamoba. Da·o uni giminsa, da·o an·ching a·gilsak gimikchiko niatomangba, majority-ara kangalrangan bataia ine agana mo. Da·o India-ni census-ko niomangba, mo, anga kal·a ide, ia da·ororoni ong·ja, skango. Indian population-ko niatomangde, kangalrang 40% ong·a ine agana. Kangal ine chanako man·gipa manderangara 40%-ni gita ong·a. 100-oni sak 40-de kangalrang ong·a ine agana. Aro majority-ko niatomangde kangalrang ong·a. Man·e cha·aniko an·ching nika, city, jilarangchiko niatomangde man·e cha·giparangni janggi tanganiko nikata, au gimikan man·e cha·gipa ine chanchia, indiba uarang gimikande man·e cha·ja, beten kangal manderangba ua city-rangoba donga. Uni gimin kangalrangna mikpakpan nianiko aganani miksonganide, ia nama kattara pilaknan ong·a. Kangalrangnaba ong·a. Na·simang chanchiachim. Namgipa manderang, choligipa manderang, gadang chugiparang, mande ra·ako man·giparang, ia man·nasan nangmang ia nama kattara paia ine. Maina ua somoirangko Pharisirangni kamrangara namen namjachim ine. Pharisirangde an·tangtangko toromnigipa ine ra·achim. Aro jegen kangal tolbrirangko uamangara onia ka·achim. Nian nibrejachim. Kangalrangna ra·chakna sigijanirangko an·ching nika mo. Jisuni toe agangipa kattaonikoba Samaritan mo mandeni dakchakaniko an·ching toe agangipako gisik ra·na gita man·gen. Lebi mande ubari pakangaia ine agana. Lebi mandeni un chonbegipa manderang mo. Ua dakgipa. Uni gimin kangalrangara onchepako man·a, onia ka·ako man·a, indiba nama kattade kangal manderangnaba ong·a. Uni gimin Jisu an·tangko miksonge agana. Angan ia kangalrangna nama kattako ra·bagipa ong·a. Aro uni giminsa Jisuara an·tangko kangal ong·ate atchia. Jedakode ia kangal manderangna mika. Jisuona re·bana ka·gen. Aro Jisuko ra·chako nongoba ra·chakna man·gen. Man·aba mo. Da·ode kangalrangna problem dongjaha. Jisuko bebe ra·na aganoba kangalrang bebe ra·na man·aiha. Maina Jisu an·tang kangal ong·e mesokchijok. Onia ong·a mo. An·ching mandeni gita chanchiatomangde, biap dongja, matchuko rakkirang biap dolosako. Uko atchiatna nangaha. Namgipa biapko na·on man·jajok mo. Ita, aiao inmanpilgipa Isol ong·a, aro Isolni bebe ong·e an·chingna parape·aha. Uasa a·gilsakona re·bae atchienga. Da·o una nambatgipa biapko on·nade nangachim. Indiba Jisu uako ra·na sikja, kangal ong·e mesokaha. Ianoni Jisu an·tangni atchiaonin aro bini janggi tangaonin kangal ong·e atchiachi aro janggi tangachi manderangna dakmesokan baksana, da·ode biade bilsi 30-na ong·pile biade manderang baksa janggi tangaha. Ramram mande dake. Nazareto bia janggi tanga. Nazaretona re·baa, ia somoioba ia kattako aro bia aganenga. Jisuara manderangna ra·chakna amani kattako aganenga. Manderang ra·chakna amaia. Indiba man·e cha·gipa manderangde ra·chakna amja ine. Maina kangalrangko, onia ong·gipa manderangko ra·chakna amja. Indiba kangal manderangnasa Jisuara aganskaenga, bisongnasa. Ian nama kattako bisongnasa. Nama katta means de, bisongni janggi tanganina, bisong duk ong·enga, onchepako man·enga, galchipako man·enga, onia ka·ako man·enga, namgipa gadangona sokdona man·paja, dilgipani kamrangko ka·na man·paja. Gimikni gita janggi tanganion, bisongara on·atgipa gadango janggi tangna gita nanga. Katta ra·gipa ong·e janggi tangna nangaia mo. Maina ma·di cha·giparang bisongde saiaia mo, maningaia mo, inaia mo. Rokom rikit bisongkode ka·stapani kamrangko ka·aia. Indakmiting somoio nama katta, bisongde iba, nama katta. Bisongko ra·dona. Bisongkode kangal ong·achi kae donengachim. Aro bisong ma·di cha·giparangni system, bisongni system, systemni ortode bisongni bewal, bewal. Uachi kangalrangko on·atgipa gadango janggi tangna dratako man·e kae dongengachim. Da·ode uko engnakengjok. Ia na·simangni mikkango dongenggipa anga, ine Jisu an·tangko mesokenga. Na·simangna nama kattako ra·baa, ni ortode, kusi ong·bojok da·ode, kangalrang bang·gipika, ine agana bisongni rama. Ine, kusi ong·aibojok, mairangko dingtanganikode ra·batelaignok, ba an·chingna chakgitel ong·ani re·bana sienga. Ine, nama kattade sarama. Nama kattanode, an·chingna dingtanganiko ra·baenggipa. Ua dingtanganigipade an·chingni janggi tanganiko nambatatna ua dingtanganiko ra·baenggipa. Uni giminsa good news ine agana. Ba nama kattanode an·chingna dingtanganiko ra·baenggipa. Uni gimin, maina iachiba aniba janggi tanganiko kae donenga ong·ode, kangal ong·anichi an·tangko chanchienga, o, angade kangal ong·ode. Anga mamungkon ra·pana man·ja. Anga mamungkon chanchipana man·ja. Anga manderang baksa bakko ra·pana man·ja. Anga mamung kamko ka·pana man·ja. Ui, ma·changoba manderang angko mande mingja. Anga indakne kratcha·e, onia ong·e janggi tangna nanga, ine chanchinaba donga. An·chingni gisepo saoba indake chanchiani dongenga ong·ode, aro indake chanchia ong·ode, na·ara chaksaba dingtange chanchian man·jaenga ong·ode, angaba Isolni dakgimin mandean. Anga ma·di cha·gipa ong·jaoba, anga Isolni mandean mo. Anga Isolni kamko ka·na man·gipa mandean. Aro gipinrang gita anga janggi tangna chakgitel ong·gipa mandean, ine an·tangko ma·sijaenga ong·ode, nang·koba ia kangal ong·anichi, ia kae donako man·engaba donga. Uni gimin Jisu Kristo re·bajok. An·chingni indake an·tangtangni gisikko stagnant ine agana, ua kangal ong·a angade ineming dongenggipa gisikko chakgitel ong·ake. Nang·ni gisik chakgitel ong·a ong·ode na·a nang·ni chanchianirangba uako chanchitaijawaka. Anga kangal ong·a. Angade mamungba cholija. Uarangba chanchianirangba re·bataijawaka. Isolni nikaniode kangal, ma·di cha·a dingtang nikani dongjani. Mandeni mande, gimikan mande narimo. Kangal dingtang, ma·di cha·a dingtang, ine ong·ja. Da·o a·gilsako an·chingsa chanchia. Aro system ine agana ua ma·di cha·gipa, aro bilko jakkalgipa manderang uasa systemko jakkala. Kangalde jakkaljachim. Aro uamangni system jakkalani a·selo an·ching kangalara an·tangtangko indake ra·ona songkata. Ane Isolni nikaniode kangalba Isolni mande, ma·di cha·aba Isolni mande, cholipaba Isolni mande, skia pora man·gipaba Isolni mande, skia pora man·gijagipaba Isolni mande. Apsan ine. Aro Isolni kamko janggi tanganioba, Isolni kamrangko ka·anioba apsan. Aro salgichi sokangjokode an·ching ma·siatenga, salgichide gimikan apsan. Darangkochide basani dongja. An·chingna ge·sa example-ko Jisu toya on·aha mo. Lazarus, ia dal·begipa mande ine. Biade an·tang merong bri cha·na mamungba dongja. Tangkaba dongja, bangkaba dongja, mamungba dongja. Merong bri cha·na mamungba, inde mamungba dongja. Uara pil kangalgipasa. Bia mi cha·aia. Ma·di cha·gipa mandeni nok do·gacholona re·ange biara nian dongachim ine agana. Ma·di cha·gipara nike table-rango done cha·ani suarangko cha·e dongako kata. Aro unoni table-oni ga·akgipa mirangko, mo, merimrangko kole cha·pana man·dechim, chanchia. Uarangkora a·chik cha·engana. Aro kangal Lazarus-de dakni do·gacholo niate niemung aiao, uarangko a·kolani cha·na man·dechim ine chanchia. Kangal. Kangal. Aiao, kangal. To salgichi sokangjoko mai ong·a, mo. Abrahamni ka·bakosa dongengaha ine agana, mo. Ia kangal mandeara Abrahamni ka·bakosa dongengaha ine agana. Abrahamni ka·bako donganahode namjok, mo. Aiao mangpila kusilni katta. Sawa Abrahamni ka·bako dongmina man·gen? Aiao mangpila. Aiao dakpile Sastro skigiparang, ga·sugipa manderang, man·e cha·giparang, aro dal·dal kamrangko Isolna ka·na man·giparang, tangka paisarangko bang·e bang·e Isolna on·na man·giparang, mo. Aro Isolni kamrangkoba, dal·dal kamrangko manderangna ka·e on·na man·giparang, bisongsa Abrahamni ka·bako dongna kraiachim. Ine an·ching Jisuko chanchina donga. Aro Jisuan an·chingna toe agananiko agane donangjok. Aro ia Jisuni agangipa kattarangde mamung saloba dingtangjawa ine agana. Salgi aro a·gilsak bon·anggen indiba angni katta gimajawa ine agana. Jisuni jeko agana, toe agangenchim ong·oba, aganaba bade. Uni gimin ua kattade donga gnok ine agana. Ode change ong·jana. Parape·ao last-o agana. Saoba ia kattarangko bang·a ra·ako ra·e dona ong·ode, bako on·dapa ong·ode, ua Isolni sao ong·gen. Uni gimin ia kattade change ong·jana. Uni gimin an·ching nikna man·gen. Kangal mande ripengrang, Isolnade apsan. Man·e cha·gipaba dingtangsa. Kangal apsan. Haida kangalan Abrahamni ka·bako dongenga. Man·e cha·gipa bachi dongenga ua somoi. Jisu toe aganaba, niktubatgipa a·ringni bako inesa agana. Uara wa·alkamenga. Wa·alkamani mande ringna ska, uko agana. Ua dake obosta. Indiba ia man·e cha·giparangni system-de nangja. Ia chin an·ching kae dona man·a. Indiba saoba saoba man·e cha·giparang iako knae, ia, angade napjachim inaba donga. Indiba ia system-sa ia. Saksachi control ka·gipa ong·sa ia. Ia a·gilsakon indake daka. Uni gimin, iakode mande saksachi namatna man·ja. Uni gimin, iako namatna man·gipade Jisusan ong·a. Da·ode kangalrangna good news-de ia. Jisu an·chingko, an·chingni kangal ong·a ine an·tangtangko ra·ani aro man·e cha·giparangni ba chu·gimik gadango janggi tanggiparangchi bon·chepe kako man·aniko jokatna Jisu re·baa. An·ching gipinko man·jana. Ua rikkittangan man·giparangna jokaniko ine agana. Captivity ine English-o agana. Rimgittangan man·giparang. Ia rimgittangan man·anikode Israel jatde champichan chagrongjok. Babilonni manderangchi rimgittanganiko man·akoba chagrongjok. Siriani manderangchi rimgittanganiko man·akoba chagrongjok. Aro indake dingtang dingtang Israelni samba ketchio donggipa a·songrangni golmal gondogol ka·aniko man·anikoba chagrongjok. Rokom rikkit a·songni gita problem-rangko bisong chagrongjok. Aro unbaksana personal rimgittanganirangko chagronggiparang bang·en ong·a. Jinmaako rimgittangako chagrongan baksana an·tangtangni gisik ka·tongrang ong·a. Bisong an·tangtangko rimgittangako man·anikoba chagronga. Ia be·enni gita bisong rimgittanganirangko man·anirangkoba miksonga iade. Maina bisongde indake gipin jatni ning·o dongnaba nanganirang ong·aha ine an·ching nikna man·a. Baitaba chasongrangna indake bisong janggi tanganirangko indake gimata. Ian dakgipa obostarangba bisongna donga. Basakobade an·chingnaba ian dakgipa obostarang sokbagen. Uni gimin an·chingba ia dake rimgittanganiko man·a ine ong·ode, an·ching ia rimgittangako man·aniko, bisongni sildengpate, sildengchi kae donako man·aniko jokatnade Jisusan mangmang man·gen. Ua sildengrangko engna anggipade Jisusan mangmang ong·gen. Aro an·chingni gisik ka·tongrangkoba diabolrang re·baenga rimgittangna gita man·aigen. Maina an·chingko rimgittangna gipade rama bang·bea ine an·ching nikatna man·gen. Uni gimin ia rimgittanganira an·chingni gisikkoba rimgittangna gita man·gen. An·chingni gisikko patoko dona gita dake. Rimgittanggiparangkode bao dona, patokrango dona. Ua gita dake, an·chingni gisikkoba patokrango dona gita man·gen. An·chingni gisikrangko an·ching ia a·palchina nikna gita man·anirangoniko champenge dona gita man·aigen. Kae dona gita man·aigen. An·chingni gisikni chanchianirang, an·chingni gisikni kam ka·anirang, an·chingni gisikni mikgaoanirang, an·chingni gisikni ma·sianirang, an·chingni chanchina changanirang ia gimikoniko kae done, patoko dona gita dake dona man·aigen. Uni gimin dakeba an·chingni gisik ka·tongrangkoba rimgittange dona ia diabolni gisikrang re·bana man·aigen. Aro kana ong·giparangna nikaniko, nikgiparangna niktaianiko aganprakchia. An·ching be·enni gita mikron man·chaan kana ong·gipa manderangba donga, aro ua dakgipa manderangko Jisu an·sengataha. an·ching Jisuni an·sengatako man·gipa manderangkoba nika, uamang nikbebeaha, krongna nikgaobebeaha ine agana, gittamko ia an·tangni ku·chiko ra·eming, a·dimingko ra·eming, situe mikrono epidapate miksuchina agana. Aro uarang mikron mikgaoa. Uanike dakate manderangko mikgaoata, gittamrangkode dangchapani mikgaoata. Uanike mikgri ong·giparangko an·sengata. Be·enni gitaba ia ong·na gita ama. Unigimin ia somai nikgipa an·chingni gisik kosako mikron ge·sani donga ong·ode, Jisu nikatna gita man·gen. Aro gisikni mikronrangko da·si agangimin gita, rikgittangako man·na gita dake, gisikni mikronrangko nikatgija dake nang·ko donna gita man·gen. An·chingni gisikni mikronrangko nikatgija dake donna gita man·gen. Pandalko donna ine agana. An·chingni gisikni mikronrangko pandalao donna ine agana. Pandalao donga ong·ode, an·ching jasengao maia dongako nikatna gita man·ja mo. Jasenggiparang maia ong·a, uako gimikko uina gita man·ja. Maina andalao dongenga unigimin, uako nikatna gita man·ja. Unigimin, indakeba an·chingni mikronrangko mikgaoatgija dake kae donna gita man·aigen. Jeta man·giparangko jakgitel ong·ate, ong·ate watatchina, ong·ate, ia, ong·ate watatchina, jakgitel ong·ate. Iara oppression ine agana English-ora. Da·si agangipa kangalrangko oppress ka·a apsan ia. Indiba kangal ine inode aganskajajok mo. Jeba ong·aigen iade. Kangalba ong·aigen, a·gilsakba ong·aigen, je rokomni mandeba ong·aigen. Ia manderangko jeta man·a ine agana, oppress ka·a ine agana. Oppress ka·a ine English-o agangen. Iara sinjete donako man·a mo. Biljakkana man·ja, chadengna man·ja, aganpana gita man·ja, kam ka·pana man·ja. Ning·o dongna gita, nokol dake dongna gita nangai. Jeta man·a. Ia jeta man·anirangkoba jakgitel ong·ate watatna ba watatchina gita an·chingni Gitel Jisu Kristokora an·chingna watata. Da·o iano an·ching kangal ong·giparangna nambatako agana nanga. Aro rimgittanga man·giparangna jokaniko, kana ong·giparangna nikataniko, jeta man·giparangna jakgitel ong·ataniko. Ia mingbri an·ching ia kattarangoniko nikata. Iana agreba gipin kattarang dongangpaigen aro Jisu Kristoni kamrangoniko an·ching nikade nikangaigen. Indiba iarangko mongsong dake ia Isaiah katchinikgipani agansogipa kattao an·chingna agana. Aro ia kattarangba da·ode manderangna gital chanchina, aro gital nikaniko nikna, aro gisikrango mikgaoaniko man·na, jakgitel ong·aniko man·na ra·bagipa kattarang ong·a. Da·o an·chingnaba ia kattarang ong·na man·a. An·ching pilakan gisik ka·tongo name dake chanchia ong·ode, aro an·tangtangni janggi tanganiko name niata ong·ode, an·chingba maichibade kaako man·e donggiparang ong·na man·a. Ia apsan dakgipa obostarango ong·janaba donga, indiba maiaba obosta a·selrango an·chingba kaako man·e donggiparang ong·na man·aia. An·chingni be·enni gita an·ching kaako man·e dongjanaba donga, indiba an·ching gisikni gita kaako man·e dongna am·aia. Iani gimin an·ching ia kaako man·anirangoni joknade an·ching darangonikoba man·na am·jawa. Na·a jegita toromi ong·begenchim ong·oba ia kaanirangoni jokengna na·o bil dongjawa. Na·a jegita an·tangko namane chanchigenchim ong·oba, unoba nang·ko namatna man·jawa. An·ching gilja re·a ong·ongchi, iaba namatna man·jawa. Isolo bi·a ong·ongchi, iaba namatna man·jawa. Aro an·ching niamrangko mania ong·ongchi, iaba namatna man·jawa. An·ching jegiparangko ia a·gilsakni gitade, an·ching namatna ba ia kaanirangko engna gita ba pe·atna gita amjawa. An·chingko ia kaanirangoniko engna pe·atna man·gipade Jisusan ong·a. Ani Jisuko an·ching man·gen. Na Jisuona chanchia man·gipa? Jisuko gronga. Yes, na·a man·gen. Maina Jisuko nanganoba, da tanggitik an·ching O, dakode anga Jisuo be·gen inemin an·ching Jisuo be·angaiode, an·ching ku·chilchiba Jisuo be·angaina man·aia. Oe, Jisuko, Jisu bimungko minganide namen bilakgipa ong·a. Nang·o bebe ra·a dongjajokba, na Jisuni bimungchi mingaiming raiko daka ong·ode ua kamde ka·aia. An·chingna Matini seani bagata, orai 7-rangkoba an·ching niode nikna gita man·gen. Nang·o bebe ra·a dongjajokba, Jisuni bimungo ine aganeba korirangko rikala ong·ode, korirangba kataia ine agana. Jisuni bimungde bilakgipa ong·a. Ua an·tangaion bil donga. Indiba na·a an·tangde bebe ra·ja. Jisuko bebe ra·ja. Bebe ra·ja ine ong·ode, na·a Jisuko nang·ni an·tangni gitade rongja, ma·sija. Jisu angni paprangna chichakna chisongo an·tangko on·chakaha. Oe, aiao, Jisu angni a·sel ka·tong bia an·tangko chipile on·chakaha ine na·a nang·ni ka·tongo ma·sijokma. Aro ia ma·siani gimin anga dal·dal anga gisik pil·a, anga an·tangni pilak paprangko Jisuni an·china ra·baa, angko su·srangbo, angko rongtalatbo, anga da·alko nang·ko angni ka·tongo ra·chaka, na·a angni pilak paprangko kimite galeming, angna gital ong·aniko on·e, angna na·a jokataniko on·gipa ong·aha, ine nang·ni ka·tongo na·a bebe ra·a. Jisuko indake personally an·chingde ma·sina nanggen. Ra·chakna nanggen. Ukon bebe ra·a ine agana. Na bebe ra·gipade nikarangkode bebe ra·ja ine agana. Uan ku·gijarangko bebe ra·a. Unigimin nang·ni ka·tongosa na·a Jisuni dakgimin kamrangko bebe ra·na gita. Angna daka. Aro indake Jisu angni janggi tanganina ua an·tangni an·chitangko on·chakemin chisolo sichakaha. Aro uni indake sichakani a·selsa angni pilak paprangara kimite galako man·emin, da·alo angara gital dakako man·a. Ba angni janggira gital dakako man·a ine nang·ni ka·tongo bebe ra·na gita. Aro iani bebe ra·anichisa na·a jokataniko man·a. Skanggipa ia janggini jokaniko an·ching ra·chengna gita nanga. Aro ia janggini jokanide Jisusan ong·a. Jisuna na·a re·baa ong·sa, nang·ni janggi jokataniko man·a ong·sa. Da·alo an·ching dingtang dingtang kangal ong·anichi ro·bittangako man·ani, ba kae donaniko man·ani, kana ong·anio kae donako man·ani, ba jeta man·achi kae donaniko man·ani. Ia rokom rikgittakgipa nang·ko kae donani ong·oniko engnade Jisu man·enga. Aro da·sisan anga na·simangna agania, Jisuko nang·ni ka·tongo ra·chakchengna gita nanga. Ia ra·chakchengani dongja ong·ode na·a ku·sikchi Jisuko okamaia ong·ode nang·ko engna bia re·bajawa. Maina na·a bikon ra·chakchengjaenga. Nang·ni ka·tongo na·a bikon nokdangtang ong·chengjaenga. Nang·ni ka·tongo biko dona ong·chengjaskale Jisu nang·kona re·bae nang·ni kam ka·ani ong·ode, ian angni jokatgipa ong·a ine bebe ra·na gita nanga. Aro angni janggini nokgipa ong·a, ian angni Gitel ong·a ine an·ching ku·sikchiba an·ching ku·rachakna gita nanga. An·chingde bang·a somoion Jisuko Gitel ine ku·rachakna gita man·rongja. Aganrongja. Anga manderangni agana knarongja. Anga mitam manderangni aganako kna, Gitel, Gitel ine agangen, gitrangoba begen, indiba personally agana nangjoko Jisuko Gitel ine anga ku·rachakja. Gitosan ong·aia. Aro mingasan ong·aia. Isolo bi·ao Gitel, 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 Gitel ine minge minge bi·gen. A·bachioba Gitel bi·gen, janggioba Gitel bi·gen, aro bi·gen, Gitel minga, Gitel mingarara an changchikingba batpilgen. Isolo bi·a chaksa. Indiba nang·ni ka·tongode Jisuko Gitel dakja. Ian bang·ani problem ia. Gitel dakako nangnikgijagipade sawa? Diabol uni manderang, uni gisikrang. Diabol nangnikjana. An·chingni Jisuko Gitel dakaniko nangnikjana bisongde. Uan diabol, uarangde nangnikjana. Unigimin an·ching ma·sina nanggen. O, indakode angkoba ia diabol kae donenga. Jisuko Gitel dakna angna ong·jaenga. Angni ka·tongko Gitel dakatna skatenga bia. Champengenga. Ian diabol. Diabol angko kaenga iachi. Da·alo bang·akon iachi kaenga. Anga jokatani gimin manderangna skie on·ao iako ma·sia. Manderang Jisuko Gitel dakna sikja. Jisuko Gitel dakna aganpajokode tusiku ong·tokaia. Gitokrang nangriangtokaia. Mikronrang chikpon. Aro maiba ga·sua kattaaniko, mikronrangba niksengba. Asongaba ga·sua asongkaia, kratina ska dake asongkaia. Ia manderang Jisuko Gitel dakna nanga, an·tangko Jisuna on·na nanga ine aganpajokode. Uni ong·ode Jisuko Gitel dakna ong·jaenga. Sawa ong·jaenga? Diabol. Ia kae donenga. Bang·ani gisikrangkon ian kae donenga. Indiba Jisuko ra·chakna nanga, uni ra·chakaba, manderang chang Jisuko ra·chakna nanga, inde ra·chaktoke. Jisuko bebe ra·a, o bebe ra·a ine aganade altu altu agantokaigen. Indiba na·a Jisuko gital dakama ine aganakode, jrip donga. Bang·a mande jrip donga. Unigimin, Jisu maio haide. Ia break every chain ingipaona re·bana skang an·chingni gisikko, Jisuko srang srang ra·chakaniko maia champenga? Hai, an·ching. Angni Jisuko srang srang ra·chakaniko champenggipa dongama? Anga maina Jisuko gital dakna man·jaenga? Angni janggi nokgipa ine uko ra·na man·jaenga. Angni janggiko maina bia chu·gimik paprangni biok chu·gimik ka·dongna gita man·jaenga? Diabol an·chingko kae donengani a·sel an·ching Jisuan an·tangtangko chu·gimik on·na man·jaenga. Jisuko chu·gimik an·tangtangni Gitel ine ra·chakna amatjaenga. Iade diabolni kamsa. One chain, first chain. Ian skanggipa chain. Ian skanggipa chain. Iako pe·jaskale gipin chainrang pe·jawa. Gipin chainrang ge·engjawa. Ian skanggipa chain. Ia somai chasongrang dakpile namjarango. Mija lockdown ong·ani somairangoni aiao pile namjabata. Manderangni gisikrang namen namja. Lockdown chikna. Uaikoba down ka·e dona. Noko chipchang kri dona para mo. Manderang da·o ka·na man·jok, maia man·jok. Ia, adi kae donaniko watatengna chikna. Manderangni janggi tangade namen raka. Jensalo kae donaniko ka·na. Gisikde kae donani jokjaenga, mo. Indiba be·enni gita jokbaenga chikna. Ia, de. Manderang ka·palo soba jokode, namen rakejok. Ka·palo. An·ching songde songdabato an·ching nikaigen. Rama a·songoba, da·ode ka·sachakanigipade komiaha. Ka·saanigipade komiaha. Dakchakanigipade komiaha. Manderangni gisikrangan maikoba namgijako dakna skata. Sakoba dakgrikna skata. On·tisanan ka·a nangani, on·tisanan jegrikna skani, ia bang·a. Andalao kae donata dake dongatenga, an·chingni gisikrangko srang srang nikataniko champenganirang ong·e. Unigimin, na·simang an·tangtangba name chanchibo. Aro iako dakkuja ong·ode, ia somoiba dakbo. Ong·jaode, knalo an·ching break every chain ine niangkugen. Gipin chainrangko niangkugen. Iako pe·atna an·ching namen rakbee donggen. Ia somoi an·ching Jisuko an·tangtangni Gitel ine ku·sikchiko ra·chakna. Anga na·simangko Isol. Na·simang asonge. Angaba na·simang dingtang asonge skia asong. Na·simangni loro asonga aro kusi ong·ge. Siala kamang training asongode, ini kinang ba asonga kusi ong·a. An·ching nama. Aro apsan bak ong·a dake nika. Manderangni apsan bak ong·a. Darangba dal·bata chu·bata dongja. Apsan bak ong·a. Ning nanggipa. Dakbeaba, ia, lorang asongde. Jisuko an·ching Gitel ine ku·sikchiko ra·chakna. Mingsako an·ching bebe ra·a, Jisu an·chingko jokataha ine bebe ra·a. Mo, ma·sina jokataha ine bebe ra·kujaenga. Jokataha ine bebe ra·kujaenga. Deba jokatgipasan ong·a ine ma·siko ra·ode, da·alo na·a Jisuona gisik re·bana ong·gen. Da·o re·bana ong·gen. Mo, Isolo bi·gen an·ching, ua somoiba na·a re·bana ong·gen. Maiko dakna nanga, kan·dike dakna. Na·a Jisuko bebe ra·sa ra·a ine aganenga. Indiba na·a dakgrikatkujaenga. Indake mo, de. Da·siangni agangimin namniko na·a agantaigen. Isolo bi·aniode, an·ching Pagipa Isolni bimungo re·bana gita man·a. O Apa Isol, anga papi ong·a ine an·tangko ma·sia. Anga ia papon sripe siaigenchim. Ba ia papni an·seran angade sao man·e siaigen. Angade norokchina re·angaigen. Indiba da·alo nang·nide Jisuko angni pilak paprangna sichakna gita watataha ine anga bebe ra·a. Aro uan angni paprang kimite galna an·tangni an·chinangko on·chakaha ine anga bebe ra·enga. Unigimin ia somoio angni pilak paprangko anga Jisu Kristoni an·chiona ra·baa, angko su·srangbo, angko rongtalatbo. Anga ia somoio chu·gimik an·tangko nang·na pakpata. Aro ia somoio anga nang·ko angni jokatgipa ine bebe ra·a, ine na·a bi·na gita. Jensalo na·a indake gisik ra·a, nang·ni gisik ka·tong gimikoni bi·aha ong·ode, ia somoio nang·ko jokatgen. Aro iani chakatako man·na man·sa, na·a agana man·gen. Jisu, angko jokata, ine agana man·gen. Uara man·aha, gipin baksa agana, past tense-o an·ching agana. Nio Jisu angko jokataha, ine na·a ma·siaha ong·osa, Jisuko Gitel aganaba man·a. Jisu angko jokataha ine ma·sija Gitel. Ua nang·ona gisika re·bajok. Nang·ona Jisuko Gitel dakna amani gisik bilna re·bajok. Maina Jisuko jokataha ine bebe ra·gipa. Angni janggiko jokataha ine bebe ra·gipa nang·onasa ia gisik rongtalgipara re·baa. Aro an·chingni ka·tongrango kam ka·eming Jisuko Gitel dakna amata, bilata, manina amata dakna ska. Ine Jisuko an·ching ra·chakchina gita, mijak Gitel dakna. An·ching Isolo bi·na, no? Isolo bi·na. An·ching chikna. Isolo bi·na.